بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E frer Zaid Imaman, linn fini fer depui, linn fini fer Umrah, linn fini fer le 8 Dhul Hijja, le 9 Dhul Hijja. Inshallah, azordi nou pou fer le 10 Dhul Hijja avek Ayyam Tashriq. Le 10 Dhul Hijja e Ayyam Tashriq. Frer Zaid, li pa Moris aktielman, akoz sa li pa'nn kapav prezan la. E de tout fason, le prosenn sesion, dapre kalandriye, prosenn sesion, le 19 avril, nou pou ranvway li, nou pou fer li vinn le 26 avril. Prosenn sesion, dan plas le 19, li pou vinn le 26 avril. Lerla le 26, zot pou gagn tou zot bann, par exanp, biye avion, viza, zot handbag, zot backpack, zot bann stickers, et cetera. Tou bann kiksoz ki zot bizin gagne avek nou, le 26, inshallah, zot pou gagne. Alor, lerla le 26, li pou refer enn rezime ankor lor Hajj an zeneral. Donk la, pou le moman, nou pas brievman enn rapel lor le 8, le 9, answit nou fer le 10 e 11, 12 e 13 Dhul Hijja. Donk, le 8 Dhul Hijja, zot pou dan Makka, dan enn rezion ki apel Aziziya, e an pasan, Aziziya, li form parti dan Haram Makka. Ena enpe tapaz alor, yer la. Aziziya, li form parti dan Haram Makka. Haram vedir sanktier. Nou ena lavil de Makka, nou ena dan lavil de Makka enn rezion pli restrin ki apel Haram, e dan sa rezion pli restrin la, nou ena Masjid al-Haram. Right? Masjid al-Haram, se masjid kot ena Kaaba. Rezion Haram, li boukou pli gran ki sa, li anglob Aziziya, li anglob Mina, li anglob Muzdalifa. Selon mazer parti bann savan, enn dimoun ki fer namaz dan ninport kot sa, dan sa rezion Haram la, so valer li plis ki 100 000 namaz ki li fer andeor. Dan Madina osi parey. Madina, nou ena lavil de Madina, nou ena enn rezion pli restrin ki apel Haram Madina, e nou ena Masjid al-Nabawi. Me par kont, dan Madina, sa rekonpans enn namaz, li vo plis ki 1000 namaz, li restrin zis dan Masjid al-Nabawi. Vedir masjid ek so lakour ki otour de li. Me dan Haram, dan Makka, li lekontrer, Makka, li ninport ki namaz ki nou fer dan rezion Haram. Donk, le 8, nou pou dan Aziziya, dan lotel, nou rant dan leta ihram dan Aziziya, e leta ihram dan Hajj, li enn pilie. Right? Answit, lerla, nou pou al dan, nou fer lintansion dan lotel, biensir, avan nou fer lintansion, ena fer rousal, tay zong, seve, met parfin, met linz ihram, nou fer lintansion, labbaik Allahumma hajjan, resit talbiya, labbaik Allahumma labbaik, vedir nou dan lotel, nou pe atann bis vini, nou resit talbiya, nou dan bis, nou pe al ver Mina, nou resit talbiya, nou dan latant Mina, nou resit talbiya, ziska le 10 Dhul Hijja, kan nou pou al bat Jamarat. Ziska le 10 Dhul Hijja, kan nou pou al bat Jamarat, nou res lir talbiya. Donk, le 8 Dhul Hijja, depar ver Mina, nou res dan Mina, nou fer namaz, nou fer zikrullah, nou lir Koran, nou fer dua, nou fer talbiya. Le 9 Dhul Hijja, le matin, nou kit Mina, nou al dan Arafa, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-Hajju Arafa." Res dan Mina le 8, li sunna. Li pa form parti dan bann obligasion, ni dan bann pilie de Hajj. Me si nou anvi gagn Hajj mabrour, nou bizin fer zefor pou pa rat okenn sunna. Right? Donk, depar ver Mina pou al dan Arafa, Arafa se pilie pli inportan dan Hajj. Taler nou pou trouve, si arive nou rat enn pilie dan Hajj, ki nou bizin fer? Kouma nou rektifie sa? Si arive nou rat bann obligasion dan Hajj, ki nou bizin fer pou rektifie sa? Me si nou rat Arafa, pena rektifikasion, pena Hajj. Si nou rat Arafa, le 9 Dhul Hijja, avan namaz Maghrib, pena Hajj. Answit, Le 9 Dhul Hijja, nou pou res dan Arafat ziska Maghrib, sa se enn obligasion. Vinn dan Arafat, omwin enn bout letan, li enn pilie, me reste ziska Maghrib, se enn obligasion. Lerla, apre Maghrib, vedir zour inn fini sanze, inn vinn le 10 Dhul Hijja, nou pou al ver Muzdalifa. Muzdalifa, dormi an plin er, avek enn nat lor later. Parfwa, ena lane nou gagn moket anba, ena lane pa'nn gagne, lane dernie nou pa ti gagn moket anba, lor later, petet lor nou latet pou ena enn semin, enn pon, enn semin kot bis pou res pase, enn lanwit nou pou tann tronpe, pip, pip, pou ena sa loder lafime loto, pou ena dimoun akote, petet gramatin kan nou pou al met lalinn pou al twalet, ena 50 dimoun devan nou. Alor, sa se Muzdalifa. Me selman, tou dimoun ki fini fer Hajj, zot dir, meyer somey, se sa somey ki zot fer dan Muzdalifa, kanmem li 2 zer tan, 3 zer tan. Answit, lerla, dan Muzdalifa, kan nou pou dan Arafat, ena enn fraz, mazinn bien, met sa bien dan nou latet. Nou atann bis, bis pa atann nou. Nou atann bis, bis pa atann nou. Nou'nn deza gagn randevou an 2023, 8 er gramatin, bis pe vinn pran nou bann Haji Makka pou amenn zot Madina. 8 er gramatin. Tou Haji inn fini pare, pe atann 8 er gramatin pou bis vinn pran zot ale. Bis la rantre ki ler? Hein? 10 er aswar. Landime 2 er dimatin. Landime 2 er dimatin. Granmersi Allah, nou ti ena lotel pou enn zour ankor. Vedir bann Haji pa'nn bizin kit zot lasam. Me si lotel ti fini sa zour la, Haji ti pou res lor resepsion, lor bor sime, ziska ki bis la arive. Sa se enn realite dan Hajj, li pa trouv dan nou lame, li pa trouv dan lame ICC, dan lame mision, se enn realite ki nou viv dan Hajj. Donk, pareyman, kan nou pe sorti lotel le 8 pou nou al dan Mina, bis la kapav donn nou randevou 8 er, li kapav vini 10 er, li kapav vini 11 er, kouma li kapav vini 7 er edmi osi. Donk nou, kan bis la dir nou li pe vini 8 er, nou fini donn zot depi 7 er, fini pare, res dan lasam. Fini pare, res dan lasam. Kan nou dir fini pare, res dan lasam, ena kikenn ki pa'nn konpran kit mo ladan la? Non, li kler. Fini pare, res dan lasam. Pa vinn dan resepsion, pa al lor semin, pa al bwar enn dernie kafe, res dan lasam. Si ou vinn dan resepsion, lerla mem ki ou pou agase, e bis la pa pe vini, e ou, bay, bis la ki ler pou vini? Res dan lasam, dan ou konfor, kouma bis vini, nou pou kriye enn floor par floor, zot desann, zot rant dan bis. Right. Letan nou pe sorti Arafat, nou pe sorti Arafat pou al Muzdalifa, sa li vinn dan enn tiraz osor. Bann la fer enn tiraz osor avek tou bann operater ki ena, pou gete ki tour nou pou gagn bis. Si nou pe gagn bis dan bann premie batch, nou pou kit Arafat avan ki nou fer namaz Maghrib. Malgre ki nou fini rant dan ler Maghrib, nou pou kit Arafat avan ki nou fer namaz Maghrib, nou al dan Muzdalifa. Letan nou rant dan Muzdalifa, nou fer Maghrib avek Esha ansam. Nou deza explike, vedir trwa rakat Maghrib, de rakat Esha, fer witar, dormi. Si nou gagn bis dan dernie batch, vedir nou riske sorti Arafat ver 11 er edmi, minwi. A se moman la, etan done ki ler namaz Esha pou fini depase, nou pou fer Maghrib e Esha dan Arafat. Nou fer namaz Maghrib avek Esha dan Arafat, answit lerla, kan bis vini, nou pou al dan Muzdalifa, kan nou rant dan Muzdalifa, nou fer witar, nou dormi. Oubien si nou anvi fer witar dan Arafat, nou fer witar dan Arafat, nou dormi. Kifer sa? Parski fer namaz dan ler, se enn obligasion. Fer namaz dan ler, se enn obligasion. Si nou reysi rant dan ler pou nou fer namaz Maghrib ek Esha dan Muzdalifa, alhamdulillah. Si nou pa, si ler pe depase, kot nou arive, nou bizin fer Maghrib avek Esha. Right. Answit lerla, landime matin, vedir nou touzour le 10, dan Muzdalifa, nou fer namaz Fajar. Fini fer namaz Fajar, nou pou fer dua. Se enn de bann moman kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer dua dan Hajj, apre Fajar dan Muzdalifa. Answit, lerla, nou pou sorti Muzdalifa, nou pou al Mina. An 2024, kot nou'nn reste dan Muzdalifa, nou'nn bizin atann bis pou vinn pran nou, pou amenn nou Mina. Kifer? Parski li ti ase lwin avek Mina. Bis inn vini 9 er. 9 er gramatin, bis vinn sers nou pou al Mina, pou retourn Mina. An atandan, pran depi namaz Fajar, inn fer dua pou vinn ziska 9 er, atann dan soley. Nou pou ena enn parasol ki, inshallah, nou pou donn zot, e zot kapav servi sa parasol la, oubien si zame ena enn batiman, batiman ki ena enn twalet ki pe donn nou lonbraz, zot kapav al, me selman, an zeneral, kantite haji ki pou ena, nou pou retrouv nou dan soley. Pasians, pran provizion, gard zot delo, et cetera. Dan Muzdalifa, zot ramas zot bann ros ki pou bizin ramase pou bat jamarat. Nou pou donn zot plis detay laba. Avan sak etap, nou pou donn zot detay. Bis inn pran nou 9 er, normalman enn larout 10 minit dan bis sa. Me avek trafik, avek kantite bis ki ena, nou'nn rant dan latant Mina 11 er edmi. 11 er edmi, midi. Letan nou rant dan latant Mina 2024, aster bann la pe donn nou nashta, nashta la inn fini gate. Pa'nn kapav manze. Nou'nn fer Zohar dan Mina, nou, answit nou'nn sorti pou al bat jamarat, lerla nou al Makka. Donk, imazinn bann haji ki kantite fatige, bizin mars dan sa soley la, apre Zohar, pou al bat jamarat, pena swa la, pena swa. Answit, depi jamarat, marse al Makka, fer tawaf, fer Safa Marwa, nou'nn retourn lotel, nou'nn sorti lotel pou re al Mina, 2 er dimatin. Lane dernier, par kont, sa plas ki nou'nn gagne Muzdalifa la, letan nou'nn fini fer namaz Fajar, nou'nn fini fer dua, nou'nn marse depi Muzdalifa, nou'nn al dan latant Mina. 6 er edmi, nou'nn fini rant dan latant Mina. 8 er, nou'nn sorti, nou'nn al bat jamarat. Ti enn zour vandredi. 8 er, nou'nn sorti, nou'nn al bat jamarat. Depi jamarat, nou'nn marse, nou'nn al Makka. Ti ena enn de bann dimoun pa ti pe kapav marse. Lerla nou'nn dir zot, be, ena, bizin mars enn distans ankor, answit pou gagn transpor pou al Makka. San ki nou finn pran an konsiderasion ki sete le zour de vandredi, vandredi vedir boukou bann semin otour Haram ferme. Sa bann haji la, letan inn ariv plas pou pran transpor, nou'nn al realize ki okenn transpor pa pe roule. Me selman nou, nou bann organizater ki pandan plizier lane nou dan Hajj, nou'nn gagn leson. Ki leson? Komie parmi sa bann haji ki sipoze pran transpor, pena transpor la, bizin marse, komie parmi zot inn maltret nou? Sa va? Komie? Apepre. Fer koumsi dire 10 ti bizin pran transpor. Komie inn maltret nou? Personn. Sa enn bel leson ki nou'nn gagne sa. Enn bel leson. Kan nou trouv enn kalou, li pe marse, enn lot pe bizin siport li, letan inn tann dir pena transpor, li dir, "Bay, nou manz ar li, inshallah." Kan nou trouv enn kala ki enn parti semin, bizin pous li lor sez roulant. Answit, dimoun la nepli anvi pous li, "Mo'nn ariv mo limit la, ou'nn pey sa kantite la," li pa le kontigne li. Kala la dir, "Bay, pa gagn traka, nou pou marse la, nou'nn vini pou fer sakrifis, nou pou marse la." Sa se enn leson ki nou finn gagne, nou bann operater, kan enn haji inn konpran ki li pe rode avek so Hajj. Ki li pe rode avek so Hajj. Donk, marse al Makka, mazorite bann haji inn fini fer zot tawaf avan Jummah. Pandan Jummah, konpran, pandan imam pe fer khoutba, zot dan Safa Marwa. Dernie group haji, touzour enn ti rapel avek bann helper an aryer, zot lavwa pe deranz nou, silvouple res trankil. Dernie group haji inn fini fer tawaf, inn fini fer Safa Marwa, zot inn rant lotel 5 er edmi tanto. Begne, dormi, savedir raz latet, dormi, repoze, apre Esha, nou'nn sorti depi lotel, marse, nou'nn rant dan latant Mina, 10 er edmi, tou Haji pe dormi dan latant Mina. Sa 2025. 2024, 2 er dimatin, nou pe sorti lotel pou al Mina. Donk, sa, li depann kot ki kiksoz inn fer sa diferans la, ki plas nou'nn gagne dan Muzdalifa. Ki plas nou'nn gagne dan Muzdalifa. Donk, apre Fajar, nou fer dwa, nou kit Muzdalifa, nou pou al dan Mina. Answit, lerla, ena sink aksion ki nou bizin fer sa zour la. Premierman, nou bizin bat jamarat. Ena trwa jamarat. Ena trwa jamarat. Apel li Jamratul Kubra, Wusta, Sughra. Gran jamarat, mwayin e peti. Gran jamarat, se dernie jamarat. Jamarat ki kan nou pe pran Mina, nou pe al ver Makka, nou gagn premie, nou gagn deziem, nou gagn trwaziem jamarat. Se trwaziem jamarat. Le 10 Zulhijja, nou bat trwaziem jamarat. E la, bat jamarat pa vedir bat shaytan. Bat jamarat pa vedir bat shaytan. Bat jamarat inn fer pou fer zikrullah. Vedir kan zot pou ramas ros dan Muzdalifa, enn ros ki apepre groser sa zong dan nou ti ledwa la. Answit, Bismillahi Allahu Akbar. Avoy enn, Bismillahi Allahu Akbar. De, Bismillahi Allahu Akbar. Trwa, kat, sink, sis, set. Avek sak ros, Bismillahi Allahu Akbar. Lerla, nou marse, nou al ver Makka. Sa se bat jamarat. Deziem aksion, se hadi. Hadiyun, sa mem ki nou apel kourbani. Sa mem ki nou apel kourbani. E sa, zot inn deza fini peye pou sa. Zot inn deza, kan mo dir zot inn deza fini peye, vedir zot pa bizin gagn sa traka la, enn kiksoz ki zot inn deza fini fer. Trwaziem aksion, raz latet oubien tay seve. Raz latet pou bann zom, tay seve pou bann madam. Parey kouma dan Oumra. Katriem, fer tawaf, nou apel sa tawaful ifada, ki enn pilie dan Hajj, e sinkiem, fer sa'i, Safa Marwa, ki sa osi se enn pilie dan Hajj. Sa trwa lao la, se bann obligasion, sa de anba la, se bann pilie. Donk, nou ena sa sink aksion la pou fer. Normalman, li meyer ki nou fer li dan sa lord la. Me selman, dan letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer Hajj, ena bann sahaba inn vinn zwenn li, dir, "Ya Rasoul-Allah, mo'nn fer kourbani avan, apre mo'nn al fer, mo'nn bat jamarat." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Pa fer nanye sa." "Ya Rasoul-Allah, mo'nn fer tawaf, Safa Marwa, apre mo'nn raz latet." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Pa fer nanye sa." Vedir, pe inport ki lord, sa sink aksion la, pe inport ki lord enn dimoun fer li, li pa enn problem. Me si nou al kouma nou plan pou ale, kouma nou abitie ale tou le lane, vedir nou bat jamarat, kourbani pou fini fer, nou al dan Makka, nou pou swa zot raz latet avan, oubien, souvan defwa nou pa presi raz latet, nou rant direkteman dan Haram, nou fer tawaf, nou fer Safa Marwa, fini, nou donn zot randevou enn plas, zot vinn zwenn nou dan sa plas la, zot al raz latet, nou met zot dan transpor, zot vinn dan Aziziya. Vedir seki nou pou fer, enn parti bann ankadrer, bann helper, nou pa pou al fer tawaf Safa Marwa, nou. Nou, nou pou atann zot enn plas spesifik, nou pou fini montre zot, zour ki, kan nou pou dan Makka mem, nou fini montre zot, nou pou atann zot la. An prinsip, li kot twalet nimero 4. Pou bann ki'nn deza al Makka, twalet nimero 4, se enn twalet ki trouv ant Zamzam Tower avek ansien Hilton, ant Zamzam ek Makka Tower. Nou pou atann la. Zot vini an badge, zot fini fer tawaf Safa Marwa, zot vinn zwenn nou la. Nou pou badge par badge, nou pou pran zot, nou pou desann anba dan souterin an plas, transpor kit zot divan laport lotel dan Aziziya, zot rantre, swa zot raz latet dan Makka oubien Aziziya osi ena bann plas pou raz latet, zot raz latet, zot begne, zot rant dan lotel, zot repoze. Group par group pou ale, nou pou ale koumsa, inshallah. Right? Donk, kouma nou dir, an prinsip, li koumsa. Me, si zame ena ki dekalaz, zot fer enn kiksoz avan, enn kiksoz apre, li pa enn problem. Right? Aster, le 11, le 12 e le 13 Dhul Hijja, le 11, le 12 e le 13 Dhul Hijja, nou ena pou res dan Mina e nou ena pou bat tou le trwa Jamarat. Nou ena pou res dan Mina e nou ena pou bat tou le trwa Jamarat. Avan nou al lor le 11, le 12, le 13, get sa sink aksion ki nou ena pou fer dan le 10. Sink aksion ki nou ena pou fer le 10. Dan sa sink aksion la, enn minit la, hein. Right. Dan sa sink aksion la, ena, nou tir de ladan. Dan sa sink aksion la, nou tir de. Tir kourbani, tir hadi kourbani e tir sa'i. Tir kourbani, tir Safa Marwa. Konbien nou reste? Nou res bat Jamarat, nou res raz latet, nou res tawaf. Ena de tahallul. Tahallul vedir sorti andeor leta ihram. Sorti andeor leta ihram. Ena enn premie tahallul, vedir premie tahallul, nou sorti andeor leta ihram an parti, pa konpletman, an parti. Nou pou gagn drwa fer tou, met parfin, tay seve, tay zong, met nou linz normal, bann misie, sof relasion avek nou madam, pa pou gagn drwa. Sa se premie tahallul. Kan eski nou fer premie tahallul? Dan sa trwa aksion ki nou mansione la, bat Jamarat, raz latet avek tawaf, dimoman ki nou fer de ladan, nou sorti depi premie leta ihram. Nou repran li, nou pe sorti Mina, nou bat Jamarat, inn fini fer kourbani. Eski nou sorti dan premie leta ihram? Ena pe dir wi, ena pe dir non. Kifer non? Nou fer enn sel. Mo'nn dir tir kourbani ladan. Kourbani pa ladan. Nou fer enn sel. Right. Nou fini bat Jamarat, letan nou rant Makka, enn parti dir, "To kone, mo pe al raz latet avan mwa." Inn al raz latet. Eski li'nn sorti dan premie leta ihram? Wi, li'nn fini sorti dan premie leta ihram. Mem si li pa'nn reysi fer so tawaf ifada, li gagn drwa retourn lotel, begne, sanz so linz. Sof li pa gagn drwa gagn relasion misie madam. Kan li'nn fer sa trwa la, kan li'nn fini fer, li'nn fini bat Jamarat, li'nn fini raz latet, li'nn fini fer tawaf, la li'nn sorti konpletman andeor leta ihram. De aksion ki pena relasion avek sorti, apel sa tahallul, sorti andeor leta ihram, se kourbani avek Safa Marwa. Sa de aksion la, li pena relasion avek tahallul. Me sa trwa la, bat Jamarat, raz latet, tawaf, si nou fer de ladan, nou sorti dan premie leta ihram, tahallul awwal, kan nou fer tou le trwa, nou sorti dan leta ihram konpletman, tahallul thani. Vedir, kan nou dan Mina le 11, le 12, le 13 Dhul Hijja, mazorite parmi nou inn deza fini sorti dan leta ihram konpletman. Sof enn de bann dimoun ki petet akoz febles, oubien nou bann operater, parfwa nou pa pou reysi fer tawaf Safa Marwa sa premie zour la, enn parti parmi nou, la, landime nou pou vinn Makka pou fer li. Donk sinon, zot tou inn fini sorti dan leta ihram konpletman. Alor, zot pou avek zot linz normal, dan latant, sakenn separe, misie apar, madam apar. Zot pou gagn drwa met zot parfin, et cetera, et cetera. Sof ki, biensir, zot pa pou gagn drwa, normal, pa pran lokazion osi la. Le 11, le 12, le 13, travay ki nou ena pou fer dan Mina, se bat Jamarat. E sa trwa zour la, li obligatwar pou nou dormi dan Mina. Li obligatwar pou nou pas lanwit dan Mina. Apre zawal, le 11, le 12, le 13, apre zawal, normalman nou pou al dan lanwit, pou al bat jamarat dan lanwit, zis pou nou pa gagn soley. Sof le 13, le 13 ki nou pou al apre zawal, vedir nou fini fer namaz Zohar, nou pou sorti, nou pou ale. Lerla nou pou al an plin soley. Sinon, aswar nou pou ale, nou bat trwa jamarat. Nou bat tou le trwa jamarat. Nou bat premie jamarat. Kan nou pe rantre pou bat premie jamarat, premie jamarat bizin dan nou gos. Premie jamarat, tan ki posib, li bizin dan nou gos. Si nou pa'nn reysi akoz lafoul, nou'nn al tom nou dan gos, jamarat dan drwat, pena okenn problem sa. Sinon, normalman, premie jamarat dan gos, parey, Bismillah, Allahu Akbar, nou bat jamarat, lerla, nou pou al alekar net konpletman kote drwat, nou fer fas kibla, nou pou dimann dua. Nou pou dimann dua, normalman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe diboute longman pou dimann dua isi. Nou pou dimann dua ziska ki lapolis pou vinn dir nou, bouze ale. Letan nou ale, nou pou al bat deziem jamarat, deziem jamarat, nou pou al lot kote konpletman, jamarat la pou vinn dan nou drwat. Jamarat pou vinn dan nou drwat. Nou bat jamarat parey set ti kayou, Bismillah, Allahu Akbar. Answit, nou al konpletman agos, parey nou get dan direksion kibla, nou dimann dua. Kouma nou dir, nou pou dimann dua ziska ki lapolis vinn pous nou, fer nou dekale, pou pa fer lafoul. Lerla nou bat trwaziem jamarat, nou fini bat trwaziem jamarat, nou pou vir, normalman nou vir kote gos, nou pran semin, nou retourne, nou vinn ver latant. Depandan kot sa nou latant pou ete, laba nou pou donn zot bann direktiv ki bizin. Le 11, le 12 e le 13 pou parey. Le 11, le 12 e le 13 pou parey. Kan nou bat jamarat, ki li swa le 10, le 11, le 12 oubien le 13, seki inportan, bann frer ek bann ser, jamarat la, li koumadir enn miray sa. Otour jamarat la, ena enn baraz. Seki inportan, se pa ki nou ros tap ar miray la, non. Seki inportan, se ki nou ros bizin tom dan sa baraz la. E pa prese, ekout bien ki mo pe dir, pa prese pou bat jamarat. Pena pou, koumadir, pe galoupe avek laraz, non. Nou pou amenn zot pli devan posib. Nou pou amenn zot divan baraz la kareman. Zot pou bate alez, Bismillah, Allahu Akbar, san ki zot prese. Zot pou trouve ena lafoul laba. Ena lafoul. Pavion, pou ena, normalman, nou pou fer an sort ki ena enn pavion pou devan pou gid nou. Nou group so pavion pou devan pou gid nou. Alor, zot bizin konn swiv pavion, pavion la pou rantre, apre pou sorti. Pa koumadir bizin galoupe lor vites, kalmeman. Kalmeman, pa vedir lantman aster, non. Zot bizin swiv group, kalmeman, nou rantre, nou al ziska devan, bien, nou bate dan enn fason ki sa ros la, li tom dan sa kare la. Answit, lerla, le 13 Zoulhidja, nou pou retourn Aziziya dan lotel. Lerla, avan ki nou kit Aziziya, enn parti pou kite pou retourn Moris, enn parti pou kite pou al Madina. Avan ki nou kit Aziziya, ena enn dernie aksion pou nou fer dan Hajj, se Tawaful Wida. Tawaful Wida, se enn obligasion dan Hajj. Kan nou dir dernie aksion ki nou fer dan Hajj, pa neseserman si nou fini fer Tawaful Wida, nou ena inpe letan devan nou, nou pa gagn drwa retourn Haram pou al fer namaz. Non, nou gagn drwa. Nou fini fer Tawaful Wida, nou gagn informasion ki bis pe tarde, bis pa pou vinn sa ler la, nou trouve nou kapav al fer namaz dan Haram, nou ale, nou retourne. Pa enn problem. Si nou ena letan, parski nou pou res Aziziya, li pa pou evidan pou pran transpor pou ale, pou vini dan bann ti dele. Me si nou fer Tawaful Wida lavey, answit nou desid pou al Haram, li pa enn problem pou vini nou fer Tawaf al-Wida. Donk, dan Hajj, nou ena kat pilie. Nou ena leta ihram, nou ena Arafa, nou ena Tawaful Ifada e nou ena Sa'i. Si zame enn dimoun inn rat enn ant sa kat pilie la, enn dimoun pa'nn met leta ihram, enn dimoun pa'nn met leta ihram, li met leta ihram la, pourvi kan li dan Arafat, li ena leta ihram, li dan leta ihram. Mem li pa'nn resi met linz ihram dan so lotel, pourvi kan li dan Arafat, li dan leta ihram. Enn dimoun pa'nn resi fer Tawaful al-Ifada. Li kapav fer li apre, mem apre le 13 Zoulhidja, mem le 14, mem le 20, mem li rant dan Muharram, li bizin fer li, me selman. Parey kouma Safa Marwa. Me si enn dimoun, li pa'nn reysi le 9 Zoulhidja lor Arafat, pena ranplase sa. Pena ranplase. Enn dimoun, sa se bann obligasion aster. Obligasion dan Hajj, res dan Arafat ziska Maghrib, lanwit Zoulhidja, bizin dan Muzdalifa, bat jamarat le 10, le 11, le 12, fer hadi, raz latet, tay seve le 10 Zoulhidja, e res dan Mina le 11, le 12. 13em la, li sunna, me nou, nou pou fer li, pa kapav ou depans sa kantite kas la, ou rat enn sunna, non, nou pou fer li. E res dan Mina le 11 e 12, se enn obligasion. Pas lanwit dan Mina le 11 e 12, se enn obligasion. Si enn dimoun inn rat enn obligasion, enn dimoun, par exanp, li'nn vinn dan Arafat, me li pa'nn reste ziska Maghrib. Enn dimoun, li pa'nn reysi pas lanwit le 10 Zoulhidja dan Muzdalifa. Enn dimoun pa'nn reysi bat jamarat le 10, le 11, le 12. Oubien enn dimoun pa'nn reysi res dan Mina lanwit le 10, le 11. Ki li bizin fer? Alor, li, si li kapav fer li, li fer li. Si li kapav ranplas li, li ranplas li. Sinon, li bizin, si li'nn fer sa par expre, li bizin fer tawba nimero 1, answit fidya. Fidya se swa li fer enn kourbani dan Makka, oubien li gard 10 zour roza, trwa dan Makka e set kan li retourn lakaz. Si li pa kapav fer enn kourbani, li pena mwayin, li gard 10 zour roza. Me selman, nou pou avek zot laba, ninport ki etap. Par exanp, le 8, pou nou sorti nou al Mina, lavey, le 7, nou pou fer reynion avek zot, nou pou explik zot ki bizin fer, ki bizin amenn avek zot, ki bann dan sak la, ki bann kiksoz ki bizin mete. Koumsa mem, dan le 9 avan nou sorti, le 8 lavey aswar, dan latant Mina, nou pou explik zot Arafat se kwa, ki nou bizin al fer laba, et cetera, et cetera, et cetera. Donk, sak etap, nou pou avek zot, nou pou akonpagn zot. Si zot panse zot fer enn erer, zot vinn get nou, zot poz kestion. Si bizin pey dam, pey dam, si pa bizin pey dam, pa pey dam. Ena bann dimoun, zot kone, mo pa kone si mo fer erer, par prekosion, mo pey enn dam. Non, pena sa. Donk, ninport ki dout ki zot gagne, zot vinn demann nou, dan lamezir di posib, nou fer zefor pou ed zot, pou eklersi zot dout, inshallah. Donk, pou le moman la, nou pou ena break. Apre break, inshallah, pou ena bann konsey zeneral. Answit, la, pou ena de lot sesion ankor. Jazakumullahu khairan. Antretan, bann ki pa ankor soumet paspor, zot kapav al soumet zot paspor alaryer.